Suasana kekeluargaan terasa dalam peringatan hari ulang tahun ke-27 Persatuan Keluarga Besar Purnawirawan Polri Kalimantan Selatan. Peringatan HUT digelar di kantor Dian Kemala, Jalan Ahmad Yani Pal 4,5, Aspol Bina Brata, Banjarmasin Timur, jelang tengah hari Rabu 15 Juli 2026. Sejumlah jajaran kepolisian turut hadir, termasuk Kapolda Kalimantan Selatan Irjen Polisi Dr. Rosianto Yudha Hermawan, beserta Wakil Kapolda Kalsel Brigjen Polisi Noviar. Kehadiran jajaran Polda Kalimantan Selatan menjadi bentuk dukungan terhadap keberadaan PP Polri, sekaligus memperkuat silaturahmi antara purnawirawan lawan personel Polri nang masih aktif bertugas. Serahkan kepada AKBP Purnawirawan Sugiono Supardi. Hajah Amelia Afifi, SH, MH, CTP. Memori remaja. Ya, kita lanjutkan untuk foto. Terima kasih, Bapak. Saya sudah mendapat. Kapolda Kalimantan Selatan Irjen Polisi Rosianto Yudha Hermawan wayah takoni menyampaikan ucapan selamat wan doa terbaik gasan sabarataan keluarga besar PP Polri. Kapolda berharap PP Polri semakin solid, terus berkarya, wan mampu menjadi mitra nang handal gasan institusi kepolisian. Hari ini kita menghadiri kegiatan hari ulang tahun PP Polri ke-27 di kantor Dian Kemala ini. Dan harapan saya pada ulang tahun ke-27 ini, semoga PP Polri ini tetap jaya, tetap solid, dan kepada purnawirawan Polri yang ada sekarang ini tetap saya juga mendoakan tetap diberikan kesehatan, kesuksesan, panjang umur. Ketua PP Polri Kalimantan Selatan Kombes Polisi Purnawirawan Haji Muhammad Dens R. Arsyah menegaskan masa purna tugas bukan berarti berakhirnya pengabdian. Melalui moto tetap setia sekali, pejuang terus berjuang, buhan purnawirawan menyatakan akan terus memberikan dukungan lawan Kepolisian Republik Indonesia. Semangat kesetiaan terhadap institusi Polri jua ditegaskan bubuhan purnawirawan meski sudah kada lagi mengenakan seragam dinas. Mereka menyatakan ikatan sebagai Bhayangkara tetap menjadi bagian dari jati diri wan semangat pengabdian. Rangka hari ulang tahun yang ke-27 sesuai dengan moto kita, tetap setia, sekali pejuang terus berjuang. Pengabdian tiada akhir, tetap mendukung apa yang menjadi kebijakan Kepolisian Republik Indonesia. Paling tidak memberikan saran dan pendapat untuk pelaksanaan tugas yang semakin hari semakin berat. Mungkin itu. Jadi walaupun sudah lepas dinas, tapi tetap Oh ya, tetap setia, sekali Bhayangkara tetap Bhayangkara. Untuk seluruhnya. Pak, ke depannya nanti gimana, Pak? Ada program ke depannya untuk ini, Pak? Program ke depannya supaya PP Polri ini lebih maju lagi di bawah pimpinan dan pembinaan Pak Kapolda. Salah seorang purnawirawan, Rahmat Fadila, nang jua menjabat Ketua Forum Kerukunan Pemerhati Warga Kalimantan, menyampaikan rasa syukur atas kesehatan wan kekompakan keluarga besar PP Polri. Rahmat Fadila menyatakan bubuhan purnawirawan akan tetap solid wan siap mendukung berbagai kegiatan serta kebijakan jajaran Polri. Di usia ke-27 tahun, PP Polri Kalimantan Selatan berkomitmen memperkuat organisasi supaya semakin berdaya guna wan memberikan manfaat gasan masyarakat.